Mae dysgwyr wrth wraidd popeth a wynawn yn estyn. Ar ôl seibiant estynedig rhag trefniadau arolygu, ac ar ôl ymgynghori'n eang a'n partneriaid a rhandeiliaid allweddol, a threialu trefniadau newydd, rydym yn ail gyflwyno arolygiadau gwaith ieuenctid. Bydd ail ddechrau arolygu'n amlygu ac yn cydnabod pwysigrwydd gwaith ieuenctid, yn helpu i nodi beth sy'n gweithio'n dda ac yn cefnogi gwelliant. O fis Medi 2024 ymlaen, byddwn yn dechrau cylch o arolygiadau rheolaidd o ddarparwyr gwaith ieuenctid. Bydd ein harweiniad ar gyfer yr arolygiadau hyn yn canolbwyntio ar 3 maes. 1. Sut mae gwaith ieuenctid yn helpu pobl ifanc i gyflawni eu potensial? Mae hyn wedi'i seilio ar 5 piler gwaith ieuenctid sy'n helpu i ddiffinio'r proffesiwn a'i gwricwlwm, sef ei fod yn addysgol, mynegiannol, cyfranogol, cynhwysol a grymusol. 2. Beth gall pobl ifanc ei ddisgwyl gan ddarpariaeth gwaith ieuenctid? Bydd y maes hwn yn gwerthuso ansawdd gwaith ieuenctid, ac i ba raddau y mae gwaith ieuenctid yn hygyrch i bob unigolyn ifanc, gan gynnwys y rhai a all fod yn fregus. 3. Arwain a gwella. Bydd hyn yn rhoi pwyslais ar sut mae gwaith ieuenctid yn cael ei arwain a'i reoli, sut mae darparwyr yn hunanwerthuso, yn cynllunio ac yn gwella ansawdd dysgu proffesiynol, a pha mor dda mae sefydliadau'n diogelu pobl ifanc, oedolion a staff. Bydd ein holl arolygiadau'n cynnwys arolygwyr cymheiriaid o ddarparwyr gwaith ieuenctid, gan sicrhau bod y broses yn cael ei lliwio gan wybodaeth ac arfer gyfredol ym maes gwaith ieuenctid. Byddwn hefyd yn gofyn am farn pobl ifanc, staff gwaith ieuenctid a phartneriaid yn ystod ein holl arolygiadau o ddarparwyr gwaith ieuenctid. Ar ôl arolygiad, byddwn yn cyhoeddi adroddiad gan gynnwys fersiwn i bobl ifanc, a fydd yn amlygu'r cryfderau a'r meysydd i'w gwella. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan estyn.llaw.cymru.